Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dua goró Ruáingaye hom ki nogorér, añára zodi híin ekkána gorí onoráre bídiyo gorí ar dahái faittám. E Ruáinga mani ki social mediar e Ruáinga thiañ loiyóre, e ARSA tonzim hoóde híba, onorár sapotar loi, onorár thiañ foicá diya loi, onorár iín loi, e Ruáinga Salvation Army hoóde híbare Allah baade ar honíkiye mithái faribó de hían mottí dilot ódde no ló bái, ze karhána híin onorá daháibar ezazot táito, onorá fogolot loi zaito goi. Ehón daháibaiyó keéngorí, ezzonor daháile híinte uite uitar dahá, uite uitar dahá, hían gair koum ókkole zaga sini félai fare. Bazi ól dua goró. Mumikká iín beci cúndor jinis iín, beci cúndor dahá zar. Tóile aziya añára híin zodi cúndor no dekítám bóli óre añára nizor bou fuainde hár ki lor ki iín talac no gorí ar híin moittám bói de no. Añára ki bekuf niki? Ó bazi ókkol dua goró, dua goró, Allar hañsé dua goró. Onorár mani ki hoibar moto no, osímana cúkuriya, bentaha cúkuriya.